Preparasaun ba atleta sira ne'ebé tuir SEA Games iha Singapura hetan atensaun másimu husi Konfederasaun Desportu Timor-Leste. Prezidente Konfederasaun Desportu Timor-Leste, Higinio António Trindade, iha nia entrevista hatete, iha programa fiksu ona ba federasaun sira ne'ebé hetan fiar hodi tuir SEA Games iha Singapura fulan Juñu ne'e. Federasaun Taekwondo sei hala'o try-out ba Koreia do Sul no Rúsia, entretantu Federasaun Bola Basket no Freestyle sei hala'o try-out iha Indonézia. Iha dia 5 liubá, atletizmu mós bá halo nia try-out iha Kuala Lumpur, Malaysia. Dia 10 agora, taekwondo ho basket mós, sira mós bá halo try-out. Taekwondo bá iha Koreia, sira bá iha Koreia, hotu liu bá iha Rúsia. Sira tuir try-out iha fatin rua ne'e. Basketball sei bá halo try-out de'it iha Indonézia, iha Denpasar. No mós silat sei bá iha 27 abríl, no siklizmu sei bá iha 4 maiu. Higinio António Trindade mós hatutan, try-out la'ós sai hanesan sasukat ba atleta sira, maibé oinsá hodi aumenta atleta sira-nia kapasidade no esperiénsia. Try-out ne'e ne'e parte ida husi programa ita-nian para bele fó hasa'e espíritu no kualidade ba jogadór sira. Hanesan ita mós hatene katak kuandu iha try-out, sira mós bele sukat ona sira-nia kemampuan to'o iha ne'ebé. I ho tempu ne'ebé ke iha, sira mós bele aumenta sira-nia kapasidade para bele prontu di'ak liu, ho físiku, ho mentál, ho espíritu ne'ebé ke di'ak liu, para partisipa, ne'ebé partisipa ho másimu. Atividades try-out sai hanesan programa ne'ebé obrigasaun ba federasaun sira, oinsá atu atleta sira bele iha mentalidade ne'ebé di'ak, hodi hasoru eventu SEA Games ne'ebé sei falta fulan rua hala'o iha Singapura. Johnny Vitoriano, Clementino Maia, hato'o reportajen.